endale vanema, kes... Noh! Noh, gangster oled! Lähme nagu poodi, konsumisse ja ma nostan mune! Konsumist mune, vanema pensioni eest. Jah, vanema pensioni eest. Kas nagu gangster? Ma nagu... Ma nagu kuningas, you know? Jah. I'm the best, I'm the greatest, nagu... and I'm pretty, you know? Yeah. Põhimõtteliselt. That's yeah. Debatable. Aga, jah. Kas see valata? Vaatame heast küljest. Sa selle peale pole mõelnud, et raha teinud, niimoodi? Tähendab, mul ei ole kodus taara. Taara? Sest kõik, mis ma joon, ma söön. Söön ära. Taara ära? Ei noh, kiu taine. Ahaa. Me ei ole ta kunagi midagi raisku. Okei. Okay. Ja mis su plaan oli konkreetselt nüüd? Tähendab, täna, homme, 100 grammi riisi. Täna sõime komme, homme sõime komme, komme sõime üle, üle, homme. See plaan oli. Kolmapäev, neljapäev 50% vähemaks. Nii. Ja reedel läheb 52. Ah soo, millele? Siis kõik. Toidule? Toidule, siis kõikule. Siis kõik. Ja siis hakkame seda. Sovetski, saad kõik. See, no soo. Okei, okay, no see tuge.